Duijona. O kano khe tei khoroksa bo tongo. Office ni staff. Tei hand leader. Tamni bagwi tini Dukmali ni dogan patok bondo? Tini dogan bondo wngmani hinkhe Bari o Citizenship Amendment Bill no twi picketing khai tini chini borok rokni saka o guli kwlaikha, guli rok rwjakkha, ebong soijon aro obo hai kheno hospital rogo ma thangbaikha, hospital o thangphuru bo obo hai khe teisa borok gari bai ambulance bai thangphuru kiphilwi o ambulance swbai rwjakkha, aboni bagwi obo hai khe soita dol, INPT, hwnkhe TPDF, obo hai khe borok soita dol tinini tei uisa 12 tarigo bondo kakha, aboni bikhub ni bagwi bondo kakha. Abo hai kheno chini Khumulwngo bo dogan pat rok kebo bondo khailiya, school college rok bebak bondo, abo hai khe tabuk jora kaham kheno o bon choliwi tongo. Hambai press rokno tini chini Khumulwng Dukmali hati o phai sokphaikha. Tei tini chwng chini Khumulwng Dukmali tini bon, chini soita je ancholik dol, ancholik dol, ancholik dol borok bondo khai hinwi chwng bondo chini Khumulwng bo chwng bondo jotono khlai laikha. Hwnkhe chwng tini salsa bondo tongnai, tamoni hwnkhe chwng thanaio chini borok guli rok nanglaiwi, omoni bagwi se chwng tini chini Khumulwng sara Tripura ni joto bondo khlaio, amoni bagwi chwng tini bondo mani laio. Hambai, tini hwnkhe soita dol miliwi tini chini Dukmali hati, bazar jotono bon khaima tonglaikha. Hwnkhe joto sara ADC area se bondo hwnkhe chwngbo bondo khaima tonglaikha. Hwnkhe hambai chini press rokno swngphaima bagwi. Tini chwng sal sapung tini dogan khulok laiglak. Tamni bagwi bo sanmung bai bondo khaikha na sadi mano? Abo wngkha hwnkhe chini o Delhi o je parliament o je bill wngmani, abono birodhita khaiwi aboni bagwi tini bon. Chini North East jotono bon khlaijak, hwnkhe chini Khumulwng bo chwng tini joto dogan khulokya. Hambai. Tini bon hwnkhe to jotono hambai ma rwo chini public rokno. Tamo bagwi hwnkhe thanai 8 tarigo je AASU rokni bono twinai chini borok rok guli kokjakha. A guli kokjakma twinai tini aboni protibade tini chwng joto ancholik miliwi tini chwng o bon dakha, a bono jotono palon khlaikha. Aboni bagwi chini public no belai khe hambai ma rwo. Tini chini dabi, mul dabi hinkhe obono, prote je pach jono guli nangnai rokno 25 lokho khe rang ma rwnai, tai mukhyamantri podotyag ma khainai. Chwng tai hinkhe chini TSF rokno je onoto case khaimani, a case no withdraw ma khainai. A issue no tini chwng tini o bon tini chwng palai tongo ta. Amchaino karwi Khumulwngni bo amchai rok phungni simi da joto bondo rok? Jotono phungni simi no bondo, je 6ta ni simi takhuk jora joto jagano bondo, kunu jaga gothona kwrwi, tabuk santipurno bai no bondo choli tongo. Takhukni bumung khe? Ani bumung khe Bir Kumar, IYF ni Vice President.